Fatir nam dóri, Ruáingar nam dóri, onorá fásek banaibálla soór, Arkan Rohingya Salvation Army re. Onorá honóttor mazé basi nofaribá. Yían yad raikkó no. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáinga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 8 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yó házir óilam onorár muúntu kessú Arkanor information loiyóre, ar uggúa murubbi sáfor hotá loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Aññí acá goijjúm de onorá fottí ezzon Ruáingaye aijjar video gán saibá buli, zennán niki Arkanor mazé Butidong town asé, Butidong townor mazé zeéndilla añára Ruáinga ókkol así, iín bicí zulumor mazé, bicí dukkór mazé añára fura Ruáingaye zani. Arkanottú 14wán town Moge kobza goijjé dé héçe bútore Butidong townoré tará bicí sifor mazé hoói raikké. Toóu don héçe bútore kessú Ruáinga uçí uçí añára Ruáingaré ódode zulúm gorédde endilla kessú maincór foriso faiba aijja video gán sailé. Tóile Mog bagir loi eggúa óiyoré Mog bagir fúañti táke dé, Mogoré maa bóin tará dedde, endilla eggúa manúic onorá soó. Aññí onoráre dháke tukkán futhíye diyum. Tóile ekkán kilif onoráre fúnai. Manúiccúar edres hoibó, onorá ekkána gorí age kilifán fúni feló, fore zaiyóre aññí kessú hotá hoóir, age onorá yián fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Rohingya brother group or báiyain bála asó né? Acá gorí hár ekzon bála asó. Te hás gorí báiyain, aññí onorár muúntu kessú hádiya loi aiccí. E hádiya iín óiye dé Mog bagi. Hádiyar mazé tíaiyé dé futhú államba dóla bazu gat di, daijja daijja lungi findi, itar nam óiye dé Abdur Rohim. Ite eggúa Mog bagir zimmadar farar. Itar thíkana óiye dé Busidong, Sabbidong. Te eggúa Sabbidongor guamor Mog bagir zimmadar. Itar foicá báñgi di Mogoré biyá goradde kúci gorédde, buijjó né? Tóile ite zimma gorí maiyafua ibáre Mog bagiré biyá goradde, yián biyá maiyafua óiye dé Mondhúr. Buijjó né? Mogor fua óiye dé Busidongor. Mog bagi. Tóile maiyafua ibá Mondhúrttu ainné dé eriya. Sabbidongor mazé ainné dé, farar mazé ainné dé. Buijjó né? Toi ite, itar nam Abdur Rohim, bafor nam tafor nam nozaní. Toi aró dhákottu kessú eskuilla fuain tuain tíaiyé dahá zar. Toi edún maincór nam de nozaní báiyain. Zaré siní tar nam hoiyí dé eriya. Toi itar nam Abdur Rohim né, ite de asé Mogoré biyá goradde, tar garir foicá báñgi diyére, ite eggúa zimmadar Mog bagir farar. Sabbidongor, Sabbidongor, Busidongor, Sabbidongor. Toi hás gorí añárar midiya ókkol báiyain zedún YouTube channel solo, faro dóile onorá futhúgin di cúndor goríyére onorá channelor mazé tulí diba buli acá gorír. Kiyá báiyain iínoré sinónnan, manúic iínoré sinno gorónnan, sinno fonnan añára Ruáingattú zoruri. Iín óilde Busidongor. Assalamu alaikum warahmatullah. E dóla bazu gat diyé diya, daijja lungi findé dé, kualar mazé diyé diya, ite eggúa zimmadar, Mog bagir zimmadar. Tar foicá báñgi di Mogoré biyá goráiye dé. Tóile maiyafua óiye dé Mondhúr né, Mondhúrttu hítarar Sabbidong farar mazé loizaiyére biyá goráiye dé eriya Mog bagiré. Acá gorí eddúr óile buzí faijjó, thane kessú loiba dé báiyain. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí bái uore beca beci cúkuriya. Toi bái hoiye tuaite aiyóre information hísabe onoráre diyé. Hás gorí midiya wala ókkole tulí dito hísabe aññí tulí dóillam. Toi Sabbidongor uggúa ze farar uggúa onorá to fúni faijjó, ar manúice dekór bái bái hoó fán, añáráttu endilla zorurot manúic iínoré sinónnan, añárar aniwala nosól Ruáingar bútottu zedún aibóu, iínottún añáráttu endilla kessú maincóre mek gorí raká foribóu. Ek din házot aibóu. Aziya tará Mog loi mili, Mogor zat diyóre, Mog loi miliyóre añárar mozlum Ruáingaré ze zulum cúru goijjé, ítara Butidongor mazé ar Mondur mazé aró beci, Mondur mazé beci issá ói giyé goi ela. Butidongor mazé toó matá wala dui sair fañs kelás, 10 kelás soná foijjé dé héndilla gun. Mondur mazé zon foti foti tábbe. Te Butidongor mazé yó héndilla. Toi fura Ruáinga zati onorá endilla kessú maincóre foriso gorí rakó, ek din házot aibó, ar zodi ki héndilla bodola loi faro de, támai faro de, rasta híbattú lamai aní faro de, héndilla murubbi ókkol tákile tarar lói zugazug gorí héndilla lamai loi aníba buli añára acá gorír. Hás gorí hotá yiánor babote eddúror mazé furai giyói. Onoráre ehón uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum, fura Ruáinga zatittún fúna foré dé endilla hotá. Añárar murubbi sáffe hámic kom koumor muúntun hotá tulí dóre hísafe onoráre murubbi sáfor hotá gán fúnaiyum. Añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr babote óite aró héndilla fura koumottú zorurot fúna foré dé endilla kessú hotá. Acá gorí dé añárar fúañra tákire onorá fottí zone fúniba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáinga Tairansa mojlisor báiyain, beca beci cúkuriya, onorá zedún báiyain de koumor hédmot gorór. Allah tabaraka wa taala onorár hédmotore kobul gorí louk. Mui ekkán baiththá onoráre mocuwara domor. Tóile añárattún, añárar koum, e jahalot aigiyé de koum, gumra óigiyé de koum, gulam óigiyé de koum, ibáre azadir kún banaibálla, azadir kún banaibálla, zibá niki añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfe kúñça gaijjé, kúñça gaijjé de híbare tóile onorá hefazot goró. Zedún báiyain asó, zodi Ruáinga ódde óile, íbare hefazot goríbolla kucíc goró, íbare taawun goríbolla kucíc goró, íbare izzot goríbolla kucíc goró, íbare izzot goríle, taawun goríle, Allah tabaraka wa taala onoráre izzot dibo. Moronor fore yó izzot faiba, moronor fore yó jonnot faiba. Te etolla hoitte báiyain, Allah e beggúnore buzíbolla toufik douk. Toi onorá kessú maincé Arkan Army buli hoór. Arkan Army añárattú iktar hoó no forer. In Arkan Army bonibo de, zedin Ruáingar hókumot bonibo, Ruáingar facility faibo, édin Arkan Armyr beggún boni zaibo goi. Tóile añárattú Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé beggún goilla, hotá beggún goilla. Ehón Moge Arkan Army hoór. Córom sára hotá. Córom sára hotá no né yián? Bangladeci yó Arkan Army hoór. Córom sára hotá no né? Kiyá Rakhine Army hoiyóre Bormar hókumote añáráre dase ki na hoó, zulum cúru gorí diyé de. Zulum nille de kintu, taasubi nille de kintu, forók nille de kintu. Tóile etolla báiyain, añárattú gom gorí uciyar ówa foribó. Tóile añárar Arkanore añárattú kibábe añárar alok gorí óro, añára kibábe añárar dec banai, añára kibábe sómoliyum de, yiánor mehénot goró. Beggúne zon zon hátiyar dóribolla kucíc goró. Onorá hátiyar zodi no dóro de óile, honó ki basi no faribá. Ruáingar hók zará buli no faribá. Ar hodún de asé, ei Rakhine Army hoiyóre zindigi awaz dór. Ó dalalor fuain. Rakhine Army banaiyé de, Bormar hókumote banaiyé de. Yián Arkan. Yián Ruáingar zaga. Toi yián mazé Rakhine Army banaiyóre Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu Mog ókkol loi zai Ruáingar zaga zomin hári loi diyé de no dehó, e Natanzar fuain. Hé? No dehó? Tuáñra héçiya decór Ruáingga hoóde íba Arkanor zobinor hókdar, Arkanor zobinor malek Ruáingga. Tóile dui lombor Mog hodún aníyoré tuáñrar uttún zafai diyoré, taráre fesiliti di tuáñrar gulam banai diyé dé, yián buzí kiyá no faror? Ar ziíne niki fatir nam dóri, Ruáinggar nam dóri, onorá fasek banaibálla soór, Arkan Ruáingga Salvation Army di, onorá honóttor mazé basi no faribá. Yián yad raikkó no, añárattú honó fatir dorkar nái. Bangladecor mazé añárattú honó fatir dorkar nái. Añárattú Arkanor zobinor mazé lage de añárattú fati. Etolla zedúne koumor hélaf gorór, koumoré bisibálla soór, onorá ucíyar ói zogói. Onorá ucíyar ói zogói. Ar doiyusi torika ziyán niki añárar bútore goillíl, ín félai do. Adol goró, insaf goró. Kuran ar hádis mutafek za gorá forer, ta goró. Tóile kamiyabir mazé zaiba de, ar no nakam táiba. Onorá beggúne din Muhammod folana, dosana, kiyólla héen goródde? Ítare dinor duijja hótom gorí no farór? E tamicor fuain. Bangladecóttu abas dódde. Há? E munafek ókkolor, dalal ókkolor sáat didi koumoré decsára, koumiyot sára banaila. Aijja ken dalal? Aijja ken dalalor nam dórór? Húciyar ói zogói. Húciyar ói zogói. Bordac no óiyer ar. Gulami zindigi ar hoto goríba? Añárar ettók hótom ói zai foribó. Añárar dec faa foribó, añárar hók faa foribó. Yiánor uore aiyó. Beggúne átiyar dóribolla kucíc goríba de. Besa kina goríbolla kucíc no goríba. Hone ki gorér, ki no gorér, beggún kompiutar mazé liki rakó. 50,000 mari féla forok, mari féla foribó. Cúdir munafekor fuain ókkol. Tabbigiri goitte goitte, dalali goitte goitte, ricwot háite háite koumoré sáf gorí hótom gorí félaila. Allar naformanir mazé félai diyóre, koumoré decsára, koumiyot sára banai félaila. Zobine de asé tuáñrare olgara nela diyé de. Hewatolla fati mati nam nai. Beggúne Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, 50 asé, 50 magoli óre ham goró goi. Tóile Rohingya hoiyum de, onora partir nam dóro dóile, e bodmacor fuaindóre, dinor duijja mari félo, inore. Zintu faintu, hótom gorí félo. Ar tor partir dorkar nai, ar tor zobinor dorkar de. Zobinor malik óibar. Etolla alem ók goi, zalem ók goi, mastor ók goi, buzurg ók goi, ók goi, dinor duijja hótom gorí do, tani do. Cúdir beimanor fuain. Tuáñrar duara ar to decsára koumiyot sára ówa foijjé de. Añára zindigi fosal ói giyé. Laga lagi, dara duri, maramari. Cúdigga cúdir bodmac ól. Muháddesor nam diyóre hun marar uçain. Ruáingga koumoré biccác dór. Koumor mazé zoçani. Hala goijjó ma cúdar fuain. Hé? Koumoré besór. Hé? 200 manúic añáre nilóiyi. Osúdanir fuain, tuáñra zodi ekzon basi faro, tuáñrar nam beggún lesi giyé. Tuáñrattú hoto, tuáñrare hótom gorí za foribó. Ruáingga koumottú. E dec loi to mone hoó de, e Sudanir fuain inore, dalalor fuain inore, tabber fuain inore, e ricwotor fuain inore, hótom gorí félo. Tuáñrattú Mog Bormare lorai gorá no foribó. Tuáñrar dec tuáñra faiya ehón. Ekkán zuban loiyóre bazi roi giyé de. Tuáñrar munafek, tuáñrar hósara, tuáñrar dase nafak, ín zari félo. Ínor duara deri ódde. Allar hañsé no foóñsodde, nafakir duara, ín Allar hañsé zotfot no foóñsodde. Kiyólla, zedún dalal asé, tabbe asé, fót óile tani di félo. Ar to eta honikka dora no foré. Añára decólla, hókolla 8 bosór mehénot gorí, aijja de asé añárare hótom goríbolla, decsára koumiyot sára banaibólla. Bangladec loi fúda miliyóre ziíne ham gorér, e Sudanir fuain ínoré sáf gorí finic gorí félo. Ar to eçé honikka kessú no lager. Ar hoto goríba? E dui sigiri ar hoto goríba? Munafike ar hoto goríba? Nize fak ó. Zedin fak óiba, edin zomine dahaibo. Nafak óile etolla zomine bela mari gele nasi mari lorai diye. Etolla ar fata fatir nam no dóriba. Arkan Rohingya Salvation Army ziba asé, híba loiyóre, miliyóre decór hók loibálla kucíc goró. Añára yián zani de, yián mazé añára tuáñrare support goijjum de. Unless Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorór de onora eddúr foijjonto fúniyóre kessú hotáre buzí faijjó, kessú hotá amol goríba buli añí acá gorír. Eçé añáttu kessú hotá hoitó buli hoódde, Bangladecór muhájer kemor mazé zennín tará aijjó tonzim ókkol, aijjó dhaái ókkol bañdér, iíne zodi ki añár bidiyó gán soódde óile báiyain, onoráre añí hoiyúm de, tuáñra zennún dol bañdór, zennún dhaái bañdór, iyóntun iín 50 bosór age gorá foittó de ham. 1978 mazé zodi ke tuáñra dhaái iín bañdíta buli, háçito, muúmikká kessú din baade hazot gólibo hénkoi. Tuáñra doriyat no lamide zodi ke sámma no toiyar no goillé, doriyat lami baade háñsuri háñsuri hondilla no toiyar goríba? Ó bazi ókkol, ó Ruáingga, obus Ruáingga ókkol, tuáñra zenín Bangladecór muhájer kemor mazé no toiyar gorór, tuáñra cáigoror mazé de yían tuáñra hoibáro né? Cáigoror mazé zenín asé manúic, etará no toiyar goríyóre honódin nor ór uçí nofaríbou. Aijjó rasta uán toiyar goró, zenín kulor uore asé, faror uore asé, hétararé hóbor do, taráre baf dhako, taráre bái dhako, ó báiyain, añáráre baso héen koó, tará no banaiyóre tuáñráre tulí loibóu. Acá gorí de onorá buzí faror. Ó Ruáingga zati ókkol, noiya gorí no toiyar goríbolla thaim nái. Zenná no banaiya asé, yiánoré tuáñra hóbor do. Fa kulor uore manúic asé de ínoré hóbor do, añárálla ekkán no bano, zendilla niki añáráre no loiyóre tuáñra tulí faro, añára doriya mori dhubi giyói. Ó begairot Ruáingga ókkol, tuáñra zetará tonzim baindó de asó, e Bangladecór muhájer kemor mazé añc no mace maror. Tuáñra doriyar mazé, tuáñra keéngorí no toiyar goródde farot uçíbolla? Ruáingga zatiré hoiyúm de, báiyain, mehérbani gorí tuáñra endilla gozzob hodún, Feruanor dhaái hodún, Feruanor lockor, iínoré tuáñra mehérbani gorí sóbor no goríba. Tarár fúañti zenín kurta dabai asé, e kurta dabai híinor zoriya añárár koum eddúr fissá fori giyói, añára eddúr beiman ói giyói de, e kurta híinor hotá zonor zoriya. Acá gorí de Allaye añáre onorá fottí ekzonoré endilla kafer, kurta finná kafer híinottún, ar héndilla hórto zaillar, e zozzalor unucári ókkolóttun añáráre fottí ekzonoré Ruáingga ókkolóre basai rakók, hénkoi añára fottí ekzone dua gorí. Acá gorí de aziyar hóborottú onorá kessú hotá buzí faijjó. Añár hotá eddúr mafura diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor biri hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.